Dat ass eng Oberflächendesinfektioun. Schläifkapen hei, déi ginn och no all Client ginn déi ewech gemaach. Ok, dat hei ass eng Nobehandlung. Dat ass en äthereschen Ueleg aus Teebamueleg an den Teebamueleg dee wierkt och antibakteriell an ass gläichzäiteg och desinfizéierend an et ass och e bëssen eng Fleeg fir den Nol an den Nolrand. Dat do ass d'Schläife vun der Hornhaut. Gëtt och nëmmen een Instrument geholl an all Kéiers en neit. D'Instrumenter sinn all desinfizéiert a steriliséiert an déi ginn och all eenzel ginn déi verpaakt. Dat ass eng Hornhautléisung fir den Nol-Säiterand méi mëll ze maachen a fir wann den Nol herno gebotzt gëtt, dass dat besser erausgeet.